Diolch Llywydd, dwi wedi galw am arian ychwanegol a ffocws ychwanegol I fargen twf y gogledd o ganlyniad I gyhoeddiad a Hitachi ynglyn â Wylfa newydd ac mi allid ychwanegu gyhoeddiad Rei yn amlwch at hynny hefyd. A tra dwi'n nodi a chroesawu ymrwymiad Llywodraeth Cymru fod yn barod I roi rhagor o arian i'r fargen twf yn y gogledd os daw arian ychwanegol gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Dwi yn ymwybodol o bryderon gallan newid y fargen twf rwan arwain at oedi yn y broses. Os felly ydy'r Prif Weinidog yn fodlon ystyried rhyw fath o gynllun cyllido yn ychwanegol at y fargen twf ac yn rhedeg mewn paralel â'r fargen twf mwyn dod ar hwb angenrheidiol yna I Ynys Môn ar yr adeg heriol yma. Wel, diolch I Rhina Pieroth am y cwestiwn, ac wrth cwrs ni gallu weld beth wedodd am y pryderon yn y gogledd ar ôl Wylfa, os mae hwnna'n mynd I cael effaith ar y fargen twr sy'n tynnu pethau yn ôl. Mae'r gweinidog hefyd wedi galw am y Llywodraeth y Deyrnas Unedig I roi fwy o arian I fewn i'r fargen twr yn y gogledd nawr ar ôl Wylfa, a ni'n wedi ddweud fel Llywodraeth yma yn Cymru, os bydd fwy o arian yn dod o'r Deyrnas Unedig, dydyn ni'n fodlon I edrych os allwn ni roi fwy o arian I fewn i'r fargen hefyd I helpu bobl yn y gogledd ar ôl beth sydd wedi digwydd yn Wylfa ac yn ei hanga ar yr ynys yn penodol.